Та люкаськонмес ми вераськомы. Нош Инмар асьмемыз вераськоз, солэн кылыз, солэн верам кылыз асьмелы со улон кыл, со нянь, вселенский нянь, шуом, ваньмыз мед кылдӥз, со Инмар. Малы со ӟуч адями, мае ке сие ке, сиське ке, со нянь ке сиське, кӧтыз ӧз тыры кадь. Нянь особый инты басьтэ со адямилэн сиськон пӧлаз. Даже японецъёс но, пе, шуо, соослэн кык желудок, со одӥгез йырыслы, мукетыз мукет сиёнлы. Соослэн няньзы со. Асьмелэн но, шуом, няньмы ӧвӧл ке, сиыд марад ке но, адями мар ке но уг тырмы. Да. Озьы ик Иисус Христос со инмысь васькем нянь, нянь асьмелэн лулмылы. Адями та дуннеысь оломае но дауртоз утчаны, но сое ке сиы со, вечно голодный кылёз. Да? Вечно голодный кылёз. Көрен. Инмар асьмемыз бакель мед кароз, асьмелэн осконмы Иисус Христослы, асьмеос христианъёс. Асьмеос оскиськом Евангелилы, Библилы. Малы асьмеос оскыны кулэ Евангелие, Библилы? А вань мукет религиос, шуозы. А соос шонер ӧвӧл-а? Изначально соос янгышесь. Малы? Одӥг адями гожтӥз, Коранэз гожтӥз Магомед, мукетсэ одӥг адями гожтӥз, всё, аргумент-а со? А Библиез, Евангелиез гожтӥзы 40 пала адямиос. 40 гожтӥсез, кудӥз ог-огзэс соос ӧз адӟе, разной дырын улӥзы. Кин ке дворецын, кин ке пустыняын, кин ке рыбак, кин ке учёный, кин ке царь, кин ке но пастух. Ваньзэ огазеязы, луиз со, пӧрмиз одӥг книга, кудӥз асьмеос нимаськомы Библия. Аминь. Асьмелы со возьматэ аргумент. Кыӵе ке учыр луэ ке, тани шуом, даже улонын адямиос зэмлыкез усьтон понна одӥг свидетель тырме-а? Уг. Быдэсак картина со адӟон понна кык-куинь свидетельёс утчало. Эшшо кыӵе ке арбериез шедьто, кыӵе ке краскаез вань, краскаез басьто, кинлэн чиньы бервылыз кылемын, печатез, соизэ басьто, учко, эскеро. Да эшшо следственный эксперимент лэсьто на, снимать-то сое. То есть быдэсак зэмос картина мед луоз шуыса, сое пуктон понна. Зэмлык со, зэмлык шуиськомы. Шонер гожтыны реальностез, маиз. Трос аргументъёс кулэ, одӥг картина одӥг интые мед луоз. Вот, Иисус Христосэн пумиськыса адямиос асьсэлэн улонзы воштӥськиз шуыса, сыӵе свидетельёс ӧжыт-а? Ӧвӧл, история вера, литератураос вань. Али современной, выль историысь адямиос, улэп свидетельёс вань, кудъёсыз шуо, да, мон сыӵе адями вал, монэ Иисус шуиз, мон кулӥсько, бырисько, сьӧлыке мынӥсько, кыл кутоно луоз, ӧпкели, монэ Инмар воштӥз. Сыӵе яратӥз, табере Инмарез, пе, яратӥсько, мукетъёсыз ужа, тырше. Аминь. Одӥг гинэ ӧвӧл, трос адямиос быгато сое вераны. Асьме котырын но сыӵе ӧжыт ӧвӧл адямиос быгатӥсько со аргумент. Озьы ведь? Дан Инмарлы. Дан Инмарлы, куке адямиосын вераськыны кутскиськод ке христианство сярысь, Иисус сярысь, Евангелие сярысь. Соос син азязы пукто сое, сыӵе христианствоез, кудӥз учкемын 6 аресъем пиналъёслы. 6 аресъем пиналъёслы кадь учкемын со букварь. Да? Видимый. Пример пукто сое православной оскисьёсыз, кызьы кирос палэ, мукетыз, соиз ик шуо. Вераськыны кутскиськод ке, пуктыса аргумент, соос ой-ой-ой шуо, так, тынэсьтыд, пе, тонэн йыр, пе, кургум берыктъяське. Так просто осконзы ӧвӧл, бугыртӥськод ке, адӟиськод, Христианство, оскон, Инмарлэн кусыпе пырон со асьмемыз дышетэ, со образование. Да. Одӥгез вал сыӵе христианин, кудӥз Англиын, Джон Буньян. Образованиетэк, светское образование басьтытэк со гожтэ книга, куда самой книга Евангелие бере лыдъяське. «Путешествие пилигрима в небесную страну». Со тюрьмаын со гожтэ. Паймо, кызьы, то есть Христос дышетэ. Христос дышетэ адямилы дунне шоры учкыны. Но паймо. То есть асьмелэн Иисус сьӧры мынон со дышетскон, нуналысь нуналэ. Со кусыпе пырон. Аминь. Удриан воргоронъёсын вераськиськод, шуиськод, вот, Христос озьы шуиз Евангелие, а сое палэнто. Палэнто ке, со инструкция ведь, инструкция, шуом, кызьы адямиослы та дуннеын улыны, семьяяз, нылпиосыныз, тушмонъёсыныз, уж дораз, ведь вань со инструкция. Пример, со пуктӥськом воргоронъёс, шуиськод, автомобиль, машинады вань, вань, ладно. Моторез вай вань, кыӵе вай понкод. Ну, соиз-а. А малы кӧс вай уд понкы? Кӧс вай понӥд ке. Ещё трос сыӵе инструкциез, а куке магазинысьтыз вай басьтод ке со, автомобиле поныны. Отын мар гожтэмын, соиз учконо ай, бордысьтыз со оригинал-а, ӧвӧл-а, хорошо. Понды, кӧс вай уг поно. Солидолэн со уг ваяло, колесоос сунгатса. Мар луоз? Куашкалоз, тӥяськоз, авария луоз, астэ сӧсырмытод, мукет адямиосыз вӧсь картоз, озьы-а? Со луоз трагедия, соиз малпало. А ведь озьы шуиськом, ведь адями Инмарен кылдытэмын, Инмарлэн машинаез. О. Со косӥ, кызьы тынад улонэ ӟеч мед луоз шуыса, тани пинальёсы вера. Анай-атайдэ, пе, сӥлы кар. Со ӟеч, тынад улонэд музъем вылын мед луоз кема. Родительёсыз, анай-атай сӥлы карон, сюлэм мукетыз, со Инмар сое ватса. Трос-трос веранъёсыз. Но куке сое палэнто ке, сыре адямиос малпало: о, малы милем озьы луиз, малы сыӵе трагедия, малы мукетыз. Янгышсэ палэнысь учко, утчало. Анай-атайзэс, уж дорысь начальниксэс, улон дорысьтыз аслэсьтыз соседзэс, соседказэс, бакчаын ке висён, мукетыз соседэз. Везде янгыш утчало. Астэ шоры, асьсэлэсь янгышсэс усьтэмзы уг поты. Вала? Инмарлэн вань тушмонэз, со шайтан, дьявол. Озьы ик со асьмелэн тушмонмы, кудӥз тырше асьмемыз лушканы, быдтыны и виыны. Но Христос лыктӥз вайыны улон, улон луоз асьмелэн мед пачыл, тырмыт. Аминь. Ну вот, соин ик асьмеос Библия лыдӟиськомы ке, Евангелие лыдӟиськомы ке, асьмелэн со син азямы, улонамы, шуом, пуктӥське курон-косонъёссэ тодамы вайытэ. Курон-косонъёссэ со тодамы вайытэ, кызьы та улон сюресэз асьмелы ортчыны. Одӥгез брат тоже шуэ, вот кызьы ма, ой, учке, асьме городысь быдэс арнялы сюрес вылысь дорожный знакъёсыз быдтомы, светофоръёсыз басьтомы. Пыдын потонъёсыз сюрес вамен со ӵушыломы. Поворот уг яра, одностороннее движение, соиз знакъёсыз весь вань, шуо, кызьы быгатӥськоды, ветлэ. Арня ортчыса мар луоз? Миша сверхурочно ужалоз. Травматологиын луоз очередь. Ещё кулэ луоз, мукетъёсыз студентъёсыз шуозы, давай, медакадемиысь. Караул. Вала, сӧсырмемъёс луозы, воштонъёсыз, котькудӥз тыршоз огзэ тышкаськыны. А вообще страховое агентство караулса кизяськоз, соослы ку мында страховой взнос сётоно луоз. Мына, представить кариськоды, кыӵе трагедия может, ну, со знакъёс быризы ке. Дан Инмарлы. Ну вот, со Инмарлэн кылъёсыз асьмелэн знакъёс сюрес вылын, улон сюрес вылтӥ ветлыны. Аминь. Одӥгез брат туннэ, вот, кусып возиськомы ке, Библиысь кылъёсыз ог-огмылы та лэзьяськон со юа. Уг-а, пе, мон тыныд люкетӥсько, тыныд кыӵе ке мае ке шедьтӥсько ке, тыныд лэзисько. Кызьы со умой. Асьмеос, водительёс, сюрес вылын знакъёс усьтӥмы, быдтӥмы ке, даже вунэтӥмы ке сое, шимес луоз. Мыным со как раз, со умой, куке син азе пуктэмын, азьло вашкала адямиослы шуэм вал, ӧс янакад гожты, дӥськутад гожты, кымысад дум. Мылкыд, дӥськут султыкы, со тыныд тодад мед луоз. Ӧс борды гожтэмын ӧвӧл, дӥсьмы борды гожтэмын ӧвӧл, но куке асьмелэн али смартфон вань, мон сое кисысьтым поттӥсько, сообщение зӥби, раз, вис, гожко, дан Инмарлы, со визьма, юрттэ. Од Инмарлэн кылыз асьмемыз утёз. Утёз трагедилэсь. Ӟечлыкез солэн кулӥз асьмелы Инмармылэн трос. Вот Евангелист Лука 11-тӥ люкетаз таӵе чуръёсыз вера. Ну, адями, одӥг адями пушкысь кызьы периос потӥзы. 24-тӥ кылбурысен лыдӟисько: адями пушкысь пери потэ ке, со вутэм интыостӥ, каньыл улон инты утчаса ветлэ но шедьтытэк шуэ: берытско аслам коркам, кытысь потӥ. Лыктэ но адӟе со ӵужемын, утялтэмын. Соку со мынэ но ас бордаз мукетъёссэ, аслэсьтыз долетъёссэ, сизьым периосты басьтэ, соос адями пушкы пыро но отын уло. Соку адямилэн нырысетӥез сярысь берпуметӥез эшшо но уродгес луэ. Да. Кызьы ке но пери кельтэм адямиез, может, нокинэз сое ӧз улля, каньыллык одӥг вакыт луиз адямилы. Номыре но аслэсьтыз пушсэ, то есть визьзэ, сюлэмзэ ӧз тырмыты, чылкыт, утялтэмын, шуэ. Может, кин ке но сое улляз, но Инмар сьӧры мынэмез ӧз поты. Отын ӧвӧл мукет улӥсез, ӧвӧл Дух Святой. Нош ик берытске но татын уло. Эшшо но сизьым аслэсьтыз уродгес адямиос, то есть периосыз вае. Медаз уллё, огназ ӧз ке быгаты вормыны со адямиез, мукет дыръяз огназ со уз лыкты ни. Да. Сизьым эшшо но уродгес лек тушмо лыктыса, со адямиез сӧсырмытозы, со шимес. Соин ик асьмелэн, христианъёслэн, няньмы, лулмылэн няньмы, со Иисус Христос. Сое тырмытӥськомы Инмарлэн кылыныз, яке Евангелие, яке Псалтырь, кыӵе ке но Инмарлэн кылыз, одӥг стихез, шуом, Библиысь, оскиськод ке, со пушкысь каньыл кароз. Отын со каръяськоз, пыроз. Дан Инмарлы. Куке дышетскиськод, тани, шуом, лекциосын пукиськод, кылзӥськиськод, да, трос вера, со умой. Та палтӥз пыре, татӥ кошке. Вуэ реферат гожтыны. Ага, нош ик сое лыдӟиськод тазьы, бугыртӥськод сое. Табере со пушке пыре, визьме, Куддыръя даже гожъяськыса со чиньыос но тодыны кутсконо сыӵе, быдэс. Пушкытӥ тынад со луэ, тынад люкетад. Аминь. Куда? Инмар тӥледыз ӧз мед дышеты, шуом, куке асьмеос солэсь дышетскимы ке, со огшоры, ну, 6 аресъем пиналъёслы лыдъямын ӧвӧл религия кадь. Религия, шуом, та, ну, кирос понӥз, мукетсэ пуктӥз, всё, пазьгиз, ну, ладно, кошкиз. Но пушказ адямилэн Иисусэз, Инмарлэн кылыз, Дух Святой ке ӧз луы, кирос понэмез гинэ, шуом, вуэн пазямез гинэ, кисыяз молитваез нуллэм гинэ со уз юртты. Куддыръя адямиос асьсэзэс асьсэос пӧяло. Вот. Ӧвӧл ик христиан со вылэ кин урдӥське, урдӥське. Соослэн урдӥськонзы как раз учко соос, кудӥз, шуом, 6 ареслэн адямиослы лыдӟем религия шоры. Как вераськыны кутскиськод соосын но валэктыны. У, шуэ, йыр кругом берга, кызьы тынэсьтыд. Та дуннеын, шуисько, ӧвӧл номыр огшоры. Даже тон мон шоры учкиськод ке, огшоры гинэ процесс ӧвӧл, кытысь ке но шундылэн тылсиез лыктэ, мынам синмам кристалликам. Отын атомъёсыз, мукетъёсыз, со даже огшоры улонын сыӵе сложный процессъёс мыно, ужъёс. Озьы ик религия со шоккетон ӧвӧл, а именно зэмос, мур малпаськыса улон. Асьмеос быронтэм улонэ пырыны мед быгатомы шуыса. Медам висьы, асьмелы лек медаз луы. Шайтан асьмелы медаз лушка. Медам ӟырдало, температураез медаз ӝутскы, он, духовной. Медам лекъяськы. Или ребцентре ветлӥськомы ке, ӵем мон юасько ковчегын. Синмуськон шоры учкиды-а туннэ? Кин брӥськиз, учким, кин адӟиз отысь, малпасько, сое адӟи, асме адӟи, ещё кинэ адӟи. А кинэ адӟиды на? А может, обезьянаез адӟиды, может, кыез адӟиды, может, атасэз адӟиды. Ну, ӟуч шуо. Адями та кылдытэмын Инмарлы кельшыса, Инмарлы ушатыса. Аминь. И пол лыдӟимы чакламез эскеримы 72-тӥ псаломлы, отын со 72-тӥ псаломын гожтэмын, Асаф вал со кивалтӥсь, хорен кивалтӥсь, кудӥз адямиослэсь осконзэс бугыръятэ, шумпотон, али шуом, кырӟанъёсыз кылзӥськод ке, кырӟанъёсыз кылзӥськод. Ну, та дуннелэн вань ӧжыт ӧвӧл кырӟанъёс, кудъёсыз лулэз зуркато. Но пумзэ анализиськод ке, отын мар ке но, маиз ке но уг тырмы, буш. Азьло кырӟасьёс тани, шуом, ну, кемалась ӧвӧл, Анна Герман кырӟась вал, полька, тодӥськоды, «Один раз цветут сады», тани, сяськазы вал, мар, тодэ лыктӥз, вае со учко, кылзӥськи. Вань отын со сюлэмез вырӟытэ, но одӥгез уг тырмы. Да. Одӥгез уг тырмы, Инмарез отын ӧвӧл. Кылзӥськод, бугыртэ пушказ луэ сюлмез, отын но, соиз уг тырмы. Ну вот, Инмарез данъясь чуръёсын, кылъёсын музыка, мелодия мынэ ке, отын зэмос асьмелэн пушмы лӧптэ, то есть Инмарлы лӧбъяськомы кадь. Со чылкытатэмын, бурмытэмын, Инмар доры кыскемын, ваемын, шуом, соин ик асьмелэн лулмы, пушмы сое данъя. Аминь. Инмарлэн тусбуез, Инмарлэн образэз адями бордысь потэ. И вот одӥгез сыӵе хорен кивалтӥсь Асаф ассэ одӥг пол сюлэм бугыръяськыкуз адӟиз со, ассэ ӵошатэ пудоен. Аминь. 72-тӥ псалом, ещё раз. Берпумаз вал со. Нырысь ик кутсконзэ кылбуръёссэ лыдӟом тани. Израильлы чылкыт сюлмосы Инмар макем ӟеч. Нош мон, ӧжыт гинэ пыдъёсы лябӥрак ӧз луы, ӧжыт гинэ пыдъёсы ӧз вольыгдэ. Сьӧлыкъёслэсь кышкатэмъёссэс, азинлыкын улэмзэс адӟыса, визьзэс ыштэмъёслы мон вожъяськи. Кытчы учкыны кутскиз со? Палэнэ, вожъяськон пыриз. Учкиз, синмыз усьтӥськиз та дуннеысь адямиослы, урод, лек, Инмарлэсь кышкасьтэм адямиослы. Солэн пушкыз бугыртӥське, уг вала, ачиз солэн каньыллыкез быре, и одӥг пол со святой интые пырем бераз шуэ: Нош мон шуысал ке, тазьы малпасько, соку тынад нылпиослэн выжыосыз азьын мон янгыш луысал. Кызьы мед адае валано шуыса, мон малпай но, мыным со секыт вал. Инмарлэн вӧсяськон интыез пырытозям, соослэсь улонзылэсь пумзэс валатозям, тон соосты гылысь сюрес вылэ пуктӥд, пыдэстэм гуэ сэрпалтон понна. Син куспын соос номыртэк кылизы, и кышкаса улонзылы чидатэк ышизы-быризы. Сайкан азьын уйвӧт кадь, тон озьы, Кузё-Инмаре, соосты сайкатод но быдтод соослэсь малпанъёссэс. Сюлмы писыръяса улыку, сюлмы кӧт интыын шӧдытэк улыку, мон номырин валасьтэм, тодӥсьтэм вал. Тон азьын мон пудо выллем маке вал. Аслыз шуэ, пудо пе вал мон. Ӟуч гожтэмын, как скот был. Асьсэ адӟиз со, сюлмыз, пушкыз бугыръяськыкуз, куке учкемысь дугдӥз, Инмар шоры учкыны кутскиз, кытчы со, та дунне шоры, кызьы соос майбыр уло, кызьы соос быгато, кызьы пӧясько, кызьы соос каньыл ужен, даже ужатэк, кудӥз ке майбыр басьтыны быгато, со шоры учкиз со, паймиз, кызьы со озьы. Ӧй вала пе пока соослэсь пумзэс улонзылэсь. Кытчы ӧз пыры? Святой интые. Пока со Инмарен кусыпе ӧз пыры, со ӧз вала, со адӟиз, асьсэ адӟиз, мон пе пудо кадь. Табере синмуськон шоры учкыкумы, мед адӟом асьмеос, кинэ ке адӟимы ке, мон асме адӟисько ке, шуом, кытын Инмарлэн тусбуез вань-а, ӧвӧл-а. Уг ке тырмы, мар кароно? Ужано, чылкытатӥськоно, тупатоно, марлэсь ке но куштӥськоно, мае ке но со вандоно, кудӥз Инмарлэсь тусбуйзэ сапта, быдтэ. Ещё. Матфейлэн 15-тӥ Евангелиысь 20-тӥ кылбурын таӵе кылъёсыз вера Иисус Христос. Фарисейёс учкизы, кызьы солэн дышетскисьёсыз пересьёслэсь курон-косонзэс пе уг быдэсъяло. Луоно, соос внешнизэ гинэ ӟусъёсыз мисько, чашкаосыз мисько, а кытчы ке рынокэ мынӥз ке, одӥгез бертэм бераз, пока со быдэсак ӧз миськиськы, уз но сиськы. Палэнысь кин ке куно пыриз ке, соос учкоз, пуксьылӥз, ву куриз, ву сётӥз ке, со та нечистой адямилэн чашаез. Сое куштоз. Вань со староверъёс, кудъёсыз куке пӧсь дыръя ву курид ке, ву уз сёты. А если сокем золгес курид ке, ву сётӥз ке, шуом, со посудадэ, кудӥз ву нюиз, сэрпалтоз. Кытын люкаськид тон, тузондэ чурын жуса, сюрес сьӧры сэрпалтозы. Малпало со, внешне. Вот Матфейлэн Евангелиез, 15-тӥ люкет, 20-тӥ кылбурын Иисус одӥг адямиосты вераз. Да, 15-тӥ кылбурысь Пётр солы визьмаса шуиз: «Валэкты мыным, мае та возьматэ». Иисус шуиз: «Оло, тӥ но ялан уд на валаське? Али но уд валаське на шат, ваньмыз ымысь потӥсез, кӧтэз вӧсь картэ, отысен куштӥське. Нош ымысь потӥсез, сюлмысь потӥсез, таиз со саптэ адямиез. Уго сюлмысь пото урод лек малпанъёс, адями виылон, азьыса-калгыса улон, сьӧлыке пырон, азьыса-калгыса улон, лушкаськон, эрекчаськонъёс, ӧвӧлтэмзэ веранъёс. Инмарез саптан, та саптэ адямиез, нош миськытэк киын сиськон со адямиез уг сапта». Вылтуссэ гинэ учкиды соос, куке вот со адямиос тыршо, вот мед луоз со святой. А же куддыръя учкиськод, адямиос, пе, мон корка пушкын мар ке но милям кусыкмы ӧвӧл, соиз-таиз, так. Ӧтёно, пе, батюшкаез, мед, пе, со вуэн пазялоз, даже мед луоз, чылкытатоз, всё, периос, пе, кошкозы. Даጎлэн периос луэ ке, соос кошкозы. Но тон ачид-то пырод улон коркад, отчы ик со сэрегад мынон, сьӧлыктэ ӧд кушты, сьӧлыкед тонэн ӵош, пери тонэн ӵош, кудӥз герӟаськемын тонэн, ягышед сьӧлыкед пыр, отчы ик лыктоз, сэре ум пайма. Малы ӧз юртты? Мар кароно? Ӧпкелёно. Ӧпкелёно. Ӧпкелид ке, куштӥськид, со соослэн уз ни луы сюрессы, уз ни кырмиське, тынад улон интыяд, коркад уз ни пыры. Капитолина сузэрмен тани одӥг чиган кышно лыктӥз. Куриз вӧсяськыны, собрание бере. Мон шуэ, кызьы, пе, валэктоно, вот, картэ, пе, кулэмын, весь бертылэ. Шуисько, картэд уг бертылы, шайтан бертылэ. Ӧпкелёно, куштоно, вот, кулэм мурт бертыны уг ни быгаты. Христос шуиз. Озьы. Давид шуиз, куке солэн пичи пиналэз кулӥз, а висьыкуз со визяз, вӧсяськиз, куриз, бардӥз. Но висись пиналзэ Инмар басьтӥз но, со султӥз но верамиськиз табере. Слугаосыз учко, мар ке таин луиз. Нырысь ӧз вералэ. Так, пичи нылпи кулӥз ке, со ассэ мар ке но кароз. Но Давид тодӥз, солэн пичи нылпиез Инмар доры кошкиз шуыса, султӥз, соос паймо, мар, пе, тон озьы кариськод. И со шуиз, со татчы уз ни лыкты, мон со доры мыно. Аминь. Иисус Христос вераз Лукалэн Евангелияз, тодӥськом, узыр адями, узыр адямилэн нимыз ӧвӧл гожтэмын, священной книгаын гожтэмын ӧвӧл. Куанер адямилэн, Лазарьлэн нимыз гожтэмын, юнмес ӧвӧл. Вот со пал дуннеын соос. Табере узыр адями куре, мед лыктозы со доры но, мед юрттозы. Чиньыеныз, шуом, вуэд коттыны. Тӥ палась, пе, ми доры ум ни пото. Ми дорысь тӥ доры мыны, пе, уг быгато. Соку шуэ, куре. Мынам, пе, дорам кылиз на вить братъёсы. Веро, куать кужа соос вылӥллям. Лазарь, пе, мед бертоз но вералоз Евангелиез. Куда? Если даже адями кулэмысь улӟиз ке, со уз оскы, даже со кулэмысь улӟытэк, со аслаз духеныз бертӥз ке, уз оскы. Иисуслэн верамезлы ке уг оско, Моисейлы ке уг оско, Христос шуиз. Аминь. Пуктэмын точка. Мукетсэ будэтыны кулэ ӧвӧл ини, тани шуом, со мар вералэ асьмелэн кылдытӥсьмы. Инмарлэсь кылзэ котыртыса дауртоно ке, милемлы асьсэлэн малпамезъя лэсьтыны кыӵе ке но священнодействие. Соос пӧрмы. Котькуд аслэсьтыд коркад миськы святой вуэн, не только пазя. Да. Ведра мында, шуом, полдэ, потолоктэ весь святой вуэн миськы. Но пушкысьтыд уллямын ке ӧз лу, отын ке Иисусэз уз лу, ачид кытчы мынӥд, отчы ик луоз янгышъёсыд, сьӧлыкед, соин ӵош периос, тушмон. Вот. Да. А если адямилэн пушкыз, сюлмыз чылкыт луиз ке, а шуом, сыӵе интые пыриз ке, кытын шимес палэнскозы. Одӥг брат Финляндиысь ветлӥз вал Удмуртие, вот, Валентин Сквозерский, вераз. Ветлыны, пе, Израиле. Отын мыным, пе, сётӥзы гостиница. Ну, дунтэмгес мед луоз со гостиница, так, со. Югыт, пе, югыт пока со тазьы улӥськомы, каллы, пе, выдӥм, тулыс, пе, кысӥм, кытын ке но со куаш поттэм кутскиз, шур, пар гинэ, так что, мар та. Шимес, пе, мар ке но, куаш гинэ поттэ. Тулыс, пе, ӝуатӥм ини дешёвой гостиница, таӵе ик, пе, отын комакъёсыз. Тулыс, пе, ӝуатӥм ини, пегӟизы тазьы чуть-чуть. Тултэк пегӟыны уг лу. Как тулыс, пе, кысӥм, со царство зверей, шуо, кытчы, пе, сюремы. Дешёвой гостиница, шуо. Вуж, вашкала зданиосы мукетыз, кытын со тачак, шуо, куалектын, вуэз, пе, минизе тылын. Да. Кытын югытлык луиз, югыт луоз, кытын Инмар луоз, кытын святость луоз. Отын нечистый духъёс уз луы ни, даже комакъёс кышкало, пегӟо, шуом. Физически кулэ со югыт тыл, солэсь кышкало. А периос, шайтан, кышкалоз Инмарлэн кылызлэсь, югытлэсь. Малы же Инмарлэн кылыз гожтэмын со меч? Кык палыз, пе, лэчыт. Ог палыз гинэ ӧвӧл, кык палыз но лэчыт. Кинлы ке мон сое верасько ке, со лезвиез тушмонлы тэмын. Одӥгез лезвиез мон пала берыктэмын, со мыным но мед луоз. Аминь. Апостол Павел ефесянъёслы письмо гожтыкуз, куке духовной ожмаськонэз валэктэ. Йырады, пе, басьтэ шлём, утиськемын шуыса. Да? Библия вера: кин оскиз, ӧпкелиз, пылатӥськиз, мар луоз, утиськемын луоз. Христос вераз, вераз. Со борды мар ке быгатыны, будэтыны. А если тон парсилез ке ӧтчы, кӧез ке ӧтчы, особенно святойез, соку эшшо но умойгес утиськемын луод. Вань-а сыӵе дышетӥсьёс? Озьы ӧвӧл. А куке вал сыӵе движение, куке тани шуом, харизматъёслэн, крещение Духом Святым, соос пукто, мукет кылъёсын пе вераськод-а? Уг. А может, пе, тынад Святой Духед ӧвӧл? А Святой Духед ке ӧвӧл, а может, Христосэд но ӧвӧл? Адями йыр бордаз кырмиське но и малпа, может, зэмос, а малы мон мукет кылъёсын уг вераськиськы вӧсяськыку? Дак Инмар сётэ, тыныд со кулэ ӧвӧл, адями малпа, тырше, вӧсяськыку мукет кылъёс мед луоз. Пока пастор уг валэкты. Утиськонлы со юан уг пуктӥськы, утиськонлы адями ӧпкелиз, пылатӥськиз, утиськиз, вераз Иисус. А мукет кылъёсын вераськон, со назидатьтон. А соиз ке ӧвӧл, бӧрдыны кулэ ӧвӧл, что со утиськемын ӧвӧл шуыса. Адямиос кутско малпаськыны, эшшо соиз ватсаны, ӧвӧл-а, асьмемыз дышетоз Инмарлэн кылыз, Евангелие дышетоз. Инмар асьмемыз бакель мед кароз со ӟечлыкен, пушмы будэтэмын ке ӧз лу, тырмытэмын ке ӧз лу, сое кин ке но мукетыз тырмытоз. Шуиськод-а? Сое отысь улляны, эшшо поттыны, эшшо секытгес луоз. Ути асьтэдыз. Возе чылкыт ӟечлыкен Инмарен, дан Инмарлы. Аминь. Йылпумъялом, вӧсяськомы. Вылысь Инмар, дан но тау кароме, Иисус, та люкаськонлы, кудӥз Тон, Инмар Иисусэ, сётӥд милемлы. Тау кариськом, о Иисус, о Дух Святой. Братъёсмес, сузэръёсмес бакель кар, ӟечлык дэлет лыктэ Тон дорысь, о Иисус, котькудӥз мед быгатоз ачиз сиськыны инмысь нянен, Христосэн. Дан тыныд, Инмаре, соку котькудӥз луоз юн, ӟеч, о Инмаре Иисусэ, святой, кудзэ Тон ачид будэтод, Инмаре, котькуд адямилэн бордын. Дан тыныд, Атайлы, Пилы, Святой Духлы, пумтэм вапумозь. Аминь.